Aajukua nikorfaqatigivakka una tamakkerlugu sungiusaasup ikiortaa Looqi Svane. Looqi, ippassarli maani KNI Cupimi malinnaavusi, takusasi ilissinnut qanoq ippat? Tassa periarfissanik iluatsillugu arsaattunik alakkaavugut, malinnaaffigiartuutigalugit. Aamma sivisuumik arsaannik uninnganikuugamik una iluatsillugu aamma torrallatamik aaqqissuigamik Nagdlunguakkut KNR-ikkullu aamma aallakaatitsillutik. Ukua arsaattut takutitaat ippassaq ullumilu takusasi qanoq igivisigit? Tassa naligiittajoorput ilai, taava soorlu massakkut Nagdlunguit etsikkut arsarluarnerupput ippassaq naligiikkaluarlutik. Kisianni massakkut aamma finale aamma allaanerulaartaramik unamminerinnarninngaanniit. Taava tassa maannakkut annaassiartornipigut aammalu angunniunnerit aallartissangajalerlutik, ilissi nuna tamakkerlugu sungiusaasuusoq, taava piffissatulli qanoq atussamaarpisiuk? Tassa neriuppugut arsaattartut kajuminnerulissasoq aamma sungiusartalernissaminnut, nalunngilarput klubbit ajornartorsiutiginikuugaat arsaattut sungiusariartittarniarlugit, ila anguniagaqannginnamik imaattortartoq, taava motivationi piumassuseq aamma annikinnerunikuunermut, taava massakkut neriuppugut aamma naggataarnersiornerit iluatsikkiartuaartutut ikkamik, taava taakku kajumitsitsinerulissasut arsaattartunut. Ukua inuusuttut arlallit sukkalluinnartut maani KNI Cupeqarnerani takugut, taakku takusasi illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa sukkaqaat, ajunngeqaat teknikkerillutillu aamma. Qujanarlu maani piffissaqalaarsinnaagavit. Qujan. Tassa KNI Cupimi aaqqissuisut Nagdlunguaminngaanneersut siulittaasuat Lina Ravn Davidsen, ilissi una ulluni pingasuni aaqqissuussaq qanoq nalilerpisiuk maannamut? Tassa unammersuarnissanik aaqqissuussinissamut sivisoorsuarmut utaqqinikuuvugut, qilanaarluta nuannaarluta massakkut piffissaq una iluatsimmat assorujussuaq nuannaarpugut alianaarlutalu maqaasigatsigu aaqqissuussisarneq. Ullut pingasut unamminerpassuugaluarput arsaattunut aamma timikkut sakkortusinnaasut, allaaneruallaarsinnaarpasinngilaq angallannissamut periarfissaq allallu eqqarsaatigalugu. Tassa taamaappoq, aamma arsartunuinnaanngitsoq aamma aaqqissuusuulluni tassa kamperpassuit malinnaaffigeqqissaarniarsaralugit aamma qasunartarpoq, alianaappoq, piareersarneq sivisooq ingerlannikuuarput januaarili aallartilaartoq, massakkut februaari naalerpoq, kiisami iluatsippoq, aamma aaqqissuusseqqittussaagatta marsip qiteqqunnerani angutit avannaani angunniunnertilerpata imaallaat tassa misilisutut ippugut, aaqqissuussinermut uteqqippugut imannak oqarluaannaraanni. Uuma aaqqissuussap naammassilernerani pilluaritsi taamatut una aaqqissuussineq iluatsilluartumik naammassilinnguatsiarmat. Qujanaq aammalu ilissi qujanarujussuaq taamanna Kalaallit Nunaat tamaat isiginnaartikkassuit imaallaat piumassuseqaqqilerput immaqa arsartartut amerlasuut. Qujanaq. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Mumereernermi arsaanneq aallartillugu John Møller dommeriusoq siggarmat maannakkut Nagdlunguaq hold 1 Qaqortunik kiatillit aamma Nagdlunguaq hold 2 finalemi unammillutik aallarteqqipput. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguaq hold 1 arfinileraarpoq, Nagdlunguup hold 2-i suli maannamut isertitsinngitsut Peter Leibart sisamaqaarpoq, Lars-Erik Reimer aamma Mikki Brønlund tamarmik ataatsimik isertitsisut. Tassa arsarneq allanngorsimassanngippat Nagdlunguakkut nukittungaatsiarput Nagdlunguaq hold 1-it. Taakkua aamma qanorpiaq allanngortinneqarsinnaanersut taakku hold to-t muminnerminni qanorpiaq eqqartorsimassanerpaat. Tassa sukkapput aalassarillutik aammalu tunioraatillaqqillutik imminnut sungiusimalluaramik. Taamaattumik iliuuseqaruminaalaartarpoq kisianni tassa qanillillugit arsartut qimannaveersaarlugit qullasippallaaratillu aamma tassa imatut siuarsimavallaaratik forsvarit assersuisut. Tassa aamma klubbeqatiminninngaanniit sungiusarnermi unammillerluarneqarsinnaagamik taanna aamma ulluinnarni sungiusaatigilluartassavaat. Una Niels Thomsen avaqqukkaluarpaa oorlutinneqarmalli. Frisparkimik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Lars-Erik Reimer maanna piareerpoq. Arsaq suli aalalaarmat unitsivissoqqaartariaqarami. Tassa. Dommerip parajutsigunaramiuk arsap aalalaarnera pissutigalugu Lars-Erik Reimerip arsaq inissilluariartorniaraa. Isertitseriarnissaa periarfissarsigaluarpoq Lilo Mathisen iluatsinnaguli. Tassa. Dommeri Frederik Sandgren, Lars-Erik nipaarsaaqqua tassa. Maamma pisariaqanngitsumik naammagittaalliorujussuartariaqannginnami. Aalajangiineq, aalajangerneqarummat ingerlaqqippoq arsarneq. Suu aamma. Taamatut pisoqarneq assut. Allarussigaangamik sillimaqataanartarporluunniit ukua inuusuttut Bernhardsenikkormiut. Bo Bernhardsen aatsaannguaq arsamik aallarussigaluarpoq. Lars-Erik Reimer sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Tassa assersuisut piareersimanngitsuuallappata iserteriaannaaviuaa tassa. Niels Thomsenip arsaq piiginnarpaa. Minutsit marlungajaat maanna ingerlareerput. Mumereernermi. Karl Peter Street. Mikki Brunlund. Maannakkut Karl Peter Streetimut siumooraluarpaa. Arsaq Aputsiaq Jakobsenip anisiinnarallarpaa. Niels Thomsen. Maannakkut piareersarpoq Jan Jensenimut tunniuteriagaa apuutinngilaq, taamaattumik Nagdlunguup hold et maannakkut tunioraannermik ingerlatseqqilerput. Karl Peter Street, Max Filemonsen, Mikki Brunlund, Maximut. Presserneqarluaraluarlutik anigortarpaat. Suu aamma imatut puullaaqinaveersaallaqqippoq. Aammalu Maxip isertillugu. Assut kusanartumik tunniussineq isertitsinermik kinguneqartoq naammassivaa, aajuna arriillisinnerani takussavarput. Assersorniarneqaraluarluni nammineq iserteriarsimasinnaagaluarpaa, Karl Peterli inissisimalluarnerummat tunilluaannarlugu. Jan Jensen aamma tassa arsalerillaqqittutoqaaq aamma arsamik aqutsillaqqittarluni. Torrallaariasaarsinnaasarluni. Mikki Brønlund. Sakissaminik aamma unitsitsillualaavikkaluarpoq. Jan Jensen suli periarfissarsiorpoq. Marlunnik arsaarniarsarineqaraluarluni arsaq ajunngivissumik sakissaminik Jan Jensenip unitsikkaluarpaa. Jakob Weber måli toqqarluarlugit isertitseriaraluarpoq. Tassa sekundit sisamat ingerlareert qaangiutsinnagit målinittuusup arsaq milerutipallattariaqartaramiuk ilaatigut toqqarsivallaanngitsumik tunniussinermik tamanna kinguneqarsinnaasarpoq. Lars Reimer. Kingumukanneq Peter Leibhardt. Lars Reimer målmand kiserngorullugu isertinngitsoolaarlugulu. Qatanngutissani isertitsiffigeqqinngilluinnaqqissaarpaa. Paatsooqatigiilaarput taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq hold to. Milo Mathisen ajunngivissumik isertitseraluarpoq teqeqquaninngaanniit naagga målip saavaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Lars Reimer. Atit taakkua taaneqartuarlutillu. Suu. Peter Leibhardtikkut. Susoqanngimmat. Dommeri qungujulaannarpoq. Nukannguaq Petersen aatsaaginnaq orlulluni arlaannik kinguneqartitsisoqarsinnaanissaanik neriuuteqarpasikkaluarmat. Jan Jensen akunnattuutsiarpoq. Taamaattumik arsaq isuatungaanut anereersoq maannakkut. Nagdlunguaq hold et tunioraannerminnik aallartitseqqipput. Tunniuteriarneqartorli toraarsivallaanngilaq. Suu. Tassa makkua Nagdlunguakkut aamma tamakkiilerunik tassa imatut paasillugu anngunniunneri allallu holdi ataatsimut akulerussuukkunik arsartuissaarniarpasipput. Suu. Aammalu paarlatsissamaatigissaarlutik. Suu. Inissisimassamaarput. Aammalu peqataanngitsut Markus Jensenikkut aamma Saqqami nunneqqasut ingerlariaqqissinnaajunnaarpasut sikuaanera peqqutigalugu. Tamakku akulerussuuteriarpatalu soorlu manngilaarniarunartut. Aap. Immaqalu uanga aamma akuleriuteriasaariaruma salloq. Seeqqut illuinnaanik arpattarlunga. Carl Peter Stritch naallerneqarpoq. Seeqqumini tungaatsiarami toqqaannaq. Ullu anniallalaartoq. Aajuna. Arsaq eqqornagu taamaalillugu orlutimmagu frisparkertitsinermi kinguneqartinneqarpoq. Carl Peter Stritch takanna nikueqqareerpoq. Arsaq Reimerip iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Miki Brønlund. Brian Bernhardsen, Miki Brønlundimut. Mikkip ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Aputsiaq Jakobsenip. Aputsiaqamminut Petersenimit kingulialimmut tunniullugu aamma Peterseneqataata allap iluatsippallaanngilaa. Petersenimit Petersenimut. Ilu. Tassa taamatut eqqissisimakannersumik tuniorateruusaartoqartillugu assersuisuusunut taama eqqissivallaarnissaq taanna mianersuutassaasarami tassanngaannaq sukkatseriasaarsinnarluni pakasaasoqarsinnaasarmat. Mikki Brønlund maannakkut periarfissarsiorpoq. Carl Peter Stritch. Lars-Erik Reimer. Overtalilerput. Aammalu iluatsippallaarnagu. Milo Mathisen periarfissarsiorpoq Jakob Weberimut tunniullugu. Jakob aamma ajunngivissumik tunigaluarpaa. Teqeqquaniit aallartitsisoqassaaq. Soorluuna målerniassagunik immaqa kukkuluttortoqangaatsiarneratigut annerusumik isertitsisinnaassasut massakkumuugallaq. N-48 hold etsit saassusseqqipput Peter Leibhardt måleriaraluartoq asserneqarlunili. Ajornartorsiungaatsiarput hold toortaat. Takujuminaalaarpoq qanoq ilillutik målersinnaassanersut. Uku uani unamminermi, unamminerup sivisunersaa Hold 1-ini isersimasuusut uppernarsarluarpaat aap taakkuusimallutik hold 1-iniittussat. Suu. Jan Jensen. Iluatsitsivallaanngilaq. Assami attoraluaraa. Niels Thomsen. Jan Jensenimut tunniuteriakkani iluatsinngilaarpaa. Suu. Unioqqutitsinermigut kisinneqartunut ilanngussisoqar Jan Jensen isertitsivoq. Tassa Danny Brandtip oqarneratut arlaannik kukkuluttortoqanngippat periarfissarsinissaat ilimanarpallaanngilaq, unalu taamatut pivoq. Piareersimasoqannginnerata kingunerisaanik. Suu. Jan Jensen isertitsivoq. Ingerlaannarlugu Peter Leibhardt periarfissarsigaluarluni. Arsaarneqarlunili Lars Erik Reimerimik. Taama suaartaasaannavik oqaluuppalupput taamatut minutserpassuit atorlugit isertitseriarnissamut periarfissarsinaveernikuugaluarlutik. Jakob Everett. Iluatsinngilaa Lars Erik Reimer, målmand kiserngorpaa. Aputsiaq Jakobsen, Isak Højip maannakkut siulliuffigivaa. Peter Leibhardt assut sakkortuumik, toraarsilluartumik tunniussineq aatsaaginnarpivoq aajuna. Lars Erik Reimerip tunniullualaavikkaluarpaa. Peter Leibhardt målilli uniorlugit minutsit arfineq-pingasut sekundit 35 piffissalersuisuni. Ingerlareersimasut takusinnaavarput. Tassa Aputsiaq Petersen. Måleriaraluartoq. Suu. Tassa isiginnaarlugit uanga nuannarivippakka tunioraatilillaraangata holditsit. Arsaqaratik arpallutik. Tassa nuna tamakkerlugu timersornikkut aaqqissuussinissamut periarfissiineq ammaateqqinneqarnikuummat aamma ilisimatinneqarpugut angutit utoqqasaat illup iluani aammalumi silami ukioq manna pissartanngorniunnissaat pillugu uani sapaatip akunnerani aallartilersumi ataatsimiittoqarumaartoq. Ulluliillunilu qanoq pisoqarumaarnissaanik aalajangersaasoqarumaarpoq, avammut aamma taakku nalunaaruteqassagunarsipput. Suu. Sinaatungaaninngaanniit Milo Mathisen. Neriussaagut maani aaqqissuussaqaqqikkumaartut aamma tikeqqilaarniassaasi. Nuannerpallaaqaaq. Tassa soorlu tallimanngormat KNI Cup aallartimmat oqaatigigipput kakkaak una tunniussaq kusanaq. Sukkaq Broer Bernhardsen. Tassanngaannaq sillimaffigiuminaatsunik iliuuseqariasaartarput taakku qatanngutigiit Bernhardsenikkut. Suu. Takisuujunngillat kisiat sukkangaatsiarput. Aputsiaq Petersen kingulliulluni attoramiuk. N-48 holditsit sinaaniit teqeqquaniit tunniuttussanngorpaa. Suli periarfissarsiortoqarpoq. Brian Bernhardsen isertitseraluarpoq, målilli toraarpallaarnagit. Nukannguaq Petersen periarfissarsiorpoq, Lars Reimerimilli arsaarneqarluni. Mikki Brønlund. Carl Peter Street. Mali arsaarneqanngilluni. Carl Peter Street aallarussivoq. Mikki Brønlund. Carl Peter Street isertitsinissaanut periarfissarsitilluarlugu. Nagdlunguaq hold et maannakkut arfineq-pingasoraarpoq. Hold to-usut maannamut suli ataaseraannginnaqqasut. Nagdlunguaq hold et, arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq, nummer 2, Carl Peter Street. Lars-Erik Reimer. Peter Leibhardt, Lars-Erik Reimer målit amiulaalaarlugit kisiannili Nagdlunguup hold to-ineersut arsaqattoqallassimavaat. Team timeout. Hold et-iusuninngaanniit piumasarineqarpoq, atuuttusariartigu Ole Brønlund qanoq oqaasissaqarnersoq. Hej. Jo, jo. Kan vi godt se? Minutsit. Suli arfineq-pingasut. Tamatuma nalaaniipput. Ulapeqatigiinnatsigit. Akeqqagut ulapipput. Hej. Hej, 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 hej. Akeqqagut ulapipput. Ila. Taanna quinnartigu. Nå, taanna ila. Lars-Erik. Lars-Erik. Taanna ila. Illit Kangerlussuup Lars-Erik. Ila. Uani. Uani. Taanna. Taanna iluatsittagarput. Taanna paarlaatigineq. Suu, tassa. Teqeqquaninngaanniit aallartitseriaatsit assigiinngitsut sungiusarneqartarmata Nagdlunguarmiut hold et teqeqquaninngaanniit aallartitsinermi tunioraateriaaseq sungiusareersimasartik misilinniarlugit isumaqatigiipput tamannali iluatsippallaarnagu. Carl Peter Street. Qeqqanut tunniussillualaavikkaluarpoq Brian Bernhardsenimut. Peter Leibhardt maannamut sisamaraareersoq suli misileraajuarsinnarpoq. Ole Brønlundimut eqqartoraa uku qorsorpaluttunik kiatillit ulapimmata ulapeqatiginaveersaarlugit arsaannermik ingerlatsinertik nakkutigilluaannassagaat. Hold to periarfissarsiorput. Naamik tassa kombinationertaqarpiannginnamik aamma annerusumik. Niels Thomsen. Milo Mathiasenimut. Nukannguaq Petersen. Jan Jensen. Milo Mathiasen suli periarfissarsiorpoq. Assorsuaq ukua imminnut qanittuararsuullutik sukkasuumik tunioraateriasaapallattarput. Suu. Nalunaaqutaq akunnerpaalukasiit uani Illorsuarmi timersortarfimmi isersimaqatigiittarsimagunarput. Suu. Minutsit arfineq-pingasut ataallugit amigaataalerput, taamaalilluni immaqa oqaatigisinnaanngulerparput N-48 hold et uani unammersuarnermi KNI Cupimi futsal ajugaanissaat qulakkeeriartuaarpaat. Inuusuttuarartaat Nikas Clausen maanna aamma isersimatinneqarpoq. Tassa arsarneq aqulluarpaat unammineq aallartimmalli ukua qaqortunik kiatillit arsaannermik aqutsisuulluartorujussuupput. Miilu kingulliullugu attormagu hold et-it sinaaniit. Lars-Erik Reimer, Peter Leibhardt isersimaqataapput aamma Nikasikkut aamma Brian Bernhardsen. Arsaq siulliullugu attoramiuk. Soorluuna Peter Leibhardt anniallalaartoq. Kisianni taamaakkaluartornikueqqippoq. Ajorpallaarsimanngimmat. Sinaatungaaninngaanniit aamma Nateq orluffiusoq aallartinneqalaallassaaq. Minutsit arfineq-marluinnaapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa ujamminik agguaaneq aammalu arsarluartunik toqqaaneq naammassippat aatsaat maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassiumaarparput. Sakkortuallaamik Jakob Weber sakanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Mianersoqqussummillu nittaaviginninnermik tamanna aamma kinguneqartinneqarluni. Aajuna una sioqqutilaarlugu pivoq. Niels Thomsen måleriarluaraluartoq. Teqeqquaniit Brian Bernhardsen akersuuppoq. Jakob Weber isertitsingajavilluinnarpoq. Tassa malunnarpoq piffissap unitsitaasaqattaartalernera unammineq sivisunerujussuusoq. Suu. N-48 hold 2 arsaq tigoqqillugu. Siaaqqangaatsiarput. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit piffissaliunneqartumi amigaataapput. Isak Høy periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarpulli. Miilu Mathisen ungasianinngaanniit misiliigaluarpoq. Isak Høy. Nikas Clausen. Peter Leibhardt. Saarneqangajallutik. Minutsit tallimat sekundillu 42 amigaataasut. Natermiittoqarmat arlaannik taanna iluarsinaannguariarlugu maannakkut arsaanneq nangeqqissinnaanngorpoq. Jan Jensen. Uani unamminermi aappassaa Jakob Weber taamatut tunniussivoq Jan Jensenip isertitsinera kinguneqartumik aajuna arriillisinera takussavarput. Alaqqallugu pakasaalluni tunniussivoq muminnissaq sioqqullunga ataasiarluni aamma taamaasinikuuvoq. Peter Leibhardt periarfissarsiorpoq. Målimiittumut tunniullugu Mikki Brønlund. Qulaatigut Peter Leibhardt isertitseriartorlu målit uniorlugit. Nagdlunguakkut hold 1-it Lars-Erik Reimer. Sinaanut anisikkamiuk Niels Thomsen Inutsiaq. Uani aatsaat unamminermi iserpoq. Lars-Erik Reimer. Isertitsivoq. Isertitsilluni. Nagdlunguaq hold 1. Isertitaasa qulingiluassaat. Aajuna arriillisinera takussavarput. Saamimminut arsaq inissilluariarlugu isertippaa. Nagdlunguaq hold 1. Qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 5, Lars-Erik Reimer. Jan Jensen. Miilu Mathiassen isertitseriarnissamini periarfissarsilluaraluarpoq. Paul Tobiassenimilli asserluarneqarluni. Miki Brønlund. Tassa arsarpiarnikuunngitsut malunnartumik isersimaneq. Miki Brønlund akulloqqusseriarluni periarfissarsiorpoq. Max aammalu Filemonsen periarfissarsiorpoq. Kusanavissumik Miki Brønlund aallarussigaluarpoq. Naa, Niels Thomsen anniallattorujussuuvoq, ingerlaqqipporli. Bror Bernhardsen, Miki Brønlundimut. Sinaata tungaaninngaanniit Qaqortumi kiatillit arsamik aallartitsissapput. Aajuna aatsaaginnaq pisoq. Aamma Max Filemonsen isertitsisoralugu. Taamaalillutik N-48 quleraartut, hold 1-it, hold 2-rtaallu marloraaqqasut. Taamaasillutik quleraarput, arlatik marloraartut, minutsit sisamat sinnilaarlugit, inulaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Lars-Erik Reimer amerlanerussuteqaraluarlutik arsaq eqqissillutik. Una tamakkerlugu sungiusaasoq isiginnaartoralugu takutitsilluarusussimagunik ukua hold 1-ini arsartuusut ullumikkut suliartik naammagisimaarluarsinnaalluarpaat. Ilaana. Bror Bernhardsen sinaatigut aallarussivoq. Sinaata tungaaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsissapput. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaagallassaaq Nateq orluffigineqarsimasoq, imaluunniit kiagummik kuserfigineqarsimasoq allarterneqaqqaalaassammat. Takusinnaavarput ukua nukappiaqqat qatigiuttut qanermut assiaqutserlutik. Maani ikiuupput tassa arsarfimmi isersimasut ukua kisimik qanermut assiaquteqaratik inissisimasarput taavalu isiginnaartut takornanniittut aamma taakku piumaffigineqarput qanermut assiaquteqassasut. Minutsit pingasut sekundillu qulingiluat taamaallaat amigaataapput. Taamaalluni una unammersuarneq aaqqissuussaalluartoq taamatut oqaatigisariaqarpoq coronap inatsisit assigiinngitsut maleruaqqusat taakkua malillugit aamma unammersuarneq ingerlanneqarluni. Paasiinnarparput aamma aaqqissuisoqarsinnaalluartoq imatut corona maleruaqqusat malikkaluarlugit. Tassa isersimasut nakkutigeqqissaarneqarput. Isaarissami maanga inersuarmut timersortarfimmut isertut amerlassusaat nakkutigeqqissaarneqarpoq. Mikas Clausen isertitsigigalluinnaqqissaarpoq, aajuna arriillisinnerani takussavarput målit napasuat eqquinnarlugu. Mikki Brønlund iluatsitsinngitsoolaarpoq. Aputsiaq Petersen, Nukannguaq Petersen. Minutsit marluk sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Paul Tobiassen, Mikki Brønlundimut. Sinaata tungaanut anisinneqarmat Nagdlunguaq hold 1 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquaninngaanniit tamatumuuna aallartitsissapput. Tassa soorluuna tamatta utaqqiinnaleqqarpasikkipput una unammineq naammassinissaa aamma qulakkeerneqareermat. Suu, tassa aamma tamatuma kingorna toqqaasoqartussaavoq. Minutsimi ataaseq sinnilaaginnarlugu taamaallaat amigaataavoq piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Hold 2. Naammassilluarlugu måleqqilaassanerlutik ila. Aarimmi. Naalluanngilaaraluunniit. Aputsiaq Petersen isertitsivoq. Hold 2-usut isertitaasa pingajuat isertillugu. Hold 2, pingasoqartittoq isertitsivoq, nummer 2, Aputsiaq Petersen. Brian Bernhardsen qatanngumminut aammalu Isak Høy isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Brianikkut. Ui. Aputsiaq Jakobsen minutsit ataasiunnaarpoq. Uani unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niels Thomsen. Jakob Weber. Briani una unammineq sivisungaatsialaartumik isersimarpianngilaq. Iseraangamilu aamma takutitsilluartarluni. Suli periarfissarsiorpunga sianiit iserteriarsinnaavaa Aputsiaq Jakobsenillu arsaq qattoqallallugu anisikkaa maannakkut teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Lars Reimer isertitseraluarpoq. Isak Høy kiinaatigut teqquinnarlugu. Qasilinnguatsiarunaraluaqaaq sulili ittua takanna isersimajuarsinnarpoq. Tassalu sekundit tallimat taamaallaat amigaataapput. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq hold 1 quleraarluni ajugaavoq. Hold 2 pingasoraartut uani unamminermi Peter Leibart sisamanik isertitsisuuvoq. Marloraartut tassaallutik Carl Peter Street aamma Lars Reimer. Ataatsimik isertitsisullutik Miki Brønlund aamma Max Filemonsen. Hold 2-sut isertitsisui Jan Jensen marloraartoq kiisalu Aputsiaq Petersen ataaseraarluni. Maannakkut taava nikissarsiassanik agguaaneq aallartissaaq maannalu nikissarsianik agguaanermi oqaluttuusup mikrofonianit nipi maanna tusaasarilissavarput. massakkut aamma kiartuinnarneqartoq. Taanna torrallallugu KNI Cup ukioq manna aaqqissuupparput. Taamaallaat piareersimasutut oqaatigineqarsinnaavoq marsip 19-ianinngaanniit 21. Pisortatigoortumik GM-imut anguniunneq maani Ilulissani ingerlanneqarpoq aaqqissuunnissaanut piareerluinnarluta. Præmiat KNI Cupimi agguaanneqalerput siullermik nummer 2-nngortut Nagdlunguaq hold 2 agguarneqassapput. Taamatuttaaq aamma pissartanngortut agguarneqassapput. Tassa aajukua pinnattaassat agguaanneqarput. Qaqortuni kiatillit KNI Cupeqarnerani ujamminik agguarneqarput, taavalu allarutit taavalu ukanani unammisaqattaarnerni pingaarnertut aningaasaliisuusup ilisarnaataanik ilalimmik aamma tunineqarlutik. Taavalu taassuma saniatigut pokalit angissutsimikkut assigiinngilaartut aamma tunniunneqartussaapput ukunani iligiinni finalemi unammisuusuni anføreriusunut. Taava aamma kiatinik allanik piareersaasoqarnikuuvoq. Tassa arsarluarnerpaajusut arsaannermi uani takutitsilluarnerpaatut nalilerneqartut aamma akissarsiassaqartinneqarmata taakkua nalunaarutigineqassapput. Hold 2-t anføreriat maannaqqussuarput. Taamatuttaaq hold 1-it anføreriat maannaqqussuarput aamma. Taava uani KNI Cupimi akersuutillammak toqqarneqarpoq. Tassani toqqarparput Qaanaaminngaanniit Qillaq Christiansen. Qiimmaallaataassaqaaq. Suu. Qaanaarmiunut unammisaqattaarnermi uani ilungersorluarnerpaatut toqqarneqartoq Qillaq Christiansen aajuna kiateerissaminik aallerpoq. Aamma Qillaq pilluaqqorujussuarparput. Arsarluaqattaaqaaq. Suu. Minutserpassuillu aamma arsarluni. Tassaavoq Peter Leibhardt. Ukioq mannalu KNI Cupimi arsallammak. Tassa uku toqqartorneqartut Landstrænerit maani isiginnaariartut peqatigalugit toqqarneqarput. Tassalu Lars-Erik Reimer. Aamma inissaminiikkunarpoq taanna. TV-kkut isiginnaartut, maanilu ikiuuttut, arsariallu tamaasa qutsavigaagut. Qujanarlu aaqqissuussamut nuannersimasut. Taamaasilluta aamma tallimanngornermiit ullumi sapaatip ilanngullugu maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naggasissavarput. Qujanaq malinnaasunut aamma alianaaqaaq taamatut timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsinerput isigeqqilaarlugu. Unnussiorluarniarisi. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.